Ovşon osmonədə coyli-coyli qardedə. Dırzə məsafon qət kardedə. Vey ğıboyni, coyliğo kardedə. Zınedəni çiç bıkə. Dust bero bənə bəştə kisə oşandə bı. Əmmo səyin befoydə bedəbi. Jı bızın ın piyə osmonədə ğərəz bə hiç ki ni. Coyliyəti osəmoyə ve pərişan kardedə. Ətrof beyoxo toki, əvsə coyli. Boçi ofəyə bə, boçi osmonədə qardə, bə sə dənışedəni bı. Iştə ofəyə səbəbi zınedəni bı. Değo bə ətrof diyə karde-karde qardedə bı. İ bir dəmədə tokiyə osmonədə iyo əyi vıriski doə astovon vindışe. Ve şo be. Astovon bə ha səmt peşandə bi. Jıqo bızın de iyənde kəş qətedə bi. Ovşımi ğəm-ğıssə qin be. Vindışe ki, həni coyli ni, ve şo be. İ mıddət bə çəvon reçinəti təmoşo kardışe. Astovon duz kardə curbəcurə şikılon ovşımi fiki vıloşon ka. Ve hərəbəxt be. Be ğəror oməy ki, çəvon tono bışo. De əvon dust bıbu. Bə ro eqıni. Jıqo zınedəbi çəvon tono şedə. Qarde-qarde de soron ro şe. Əmmo de həsrəti diyə kardə be, ostovon rəse nıznəşe. Ostovon çəyku ve duə ro be. Isət əv ijənən coyli be, ijənən ğıboy beumud. Hakənə bə astovon diyə kardeyədə ah əkəşe. Çəşonış purə be. In oxonı bə osmonədə coyli mande fiki karde vaxt i bir dəmədə əçəy navədə bə əvon diyəro bedən bə bəştə oxşə çiçsə vinde. Ovşon bımi ve təəccub kardə. Im vində çı bım bı. Iştənən bəy ve nez. Bənə astovon diyəro nıbe. Bə ovşon şo be ki, həniyən ve ruşın be. Əçəy ruşnə bımi tikəyən ruşın kardedə. Nuyə dust bəy ve oxşə doydə be. Həmən çəyku fərği nıbe. Im mıddət bə bımi sə qardedə, bəy təmoşo kardedə. Əyo bə bandon, dəon, okeanon, ron əy ve heyran kardedə be. Ən ve bə havzə vişon iyən ranqinə dənışqohon təmoşo kardedə be. Bım bəysə fərğin ve ranqin bı. Im bə ovşımi ve xoş omedə be. İ mıddət bımi seyr karde bəpeşt bəvədə lıvə cismon vində. Çımon çiç be bəy ve marağin be. Ve ğəribə məxluğon bin, har qılə de iqlə ko məşğul beədə be. Kali qılon doon bırnedən, çiçsə dutdən. Kali qılon ovədə sınov kardən, kali qılon isə bə bandon peşedən. Əmmo bə ovşımi ən marağin əv be ki, boçi ın məxluğon bə i vırə qırdə bedən, peşo iyəndı kıştedən. Əvon ki bənə ovşımi coyli nin. Boçi iyəndı kıştən, coyli mande pedəşone? Əvoni bə sə dəşe bu. Ovşımi ve çətin bu. Bə ğəror oməy ki, əvon peştono bımando, əvoni çəş bıkə. Əmmo ve ğəribəye. Əvon peştonədə beədə, jıqo bızın ın məxluğon kam hərəkət kardedə be. Im bə ovşımiro ve marağin be. Əv əvon peştono beşe. Həniyən ve ruşın be, bə bımi qorə ruşnə doşe. Odəmon əçəy ruşnədə roşen, şanqo ıştə kon kardışone. Im ovşımi ve şo kardedə be. Bə kisə lazım be, zınə əy ve hərəbə kardedə be. Hətto əçəy ruşnəku bımədə əvonən rost bedəbin. Jıqonə dırozə soron ov şum, bım iyən vəy jiyə odəmon dust bin. Bəvon tokiyədə ruşnə dəvotədəbe, ronışo doydəbe. Kali bəjən ğo biyədə əvon peştoni niyo əbi. De əvon hənək əkəy. Coyli nıbe qoroş vey hərəbəxt be. Soron, qəriniyon jıqo dəvardedəbin. Əmmo jıqo bızın ov şum bə bımi piyəmon itonə be. Imi ov şumən osəmə be. Bımi roşın kardedəbe. Bə odəmon ronışo doydə. Əncəx ıştən hejo zılm otədəy. Ətrofış hejo toki be. Əncəx sərəsi dəni be ki, ənədə zılmoti dılədə əv çoknəy roşın bızındə. Çımi səbəbış çiçe? Im parsi cəvob pəydo kardero ijən bə səyohət beşe. Ve vaxt qarde. Boçi zılmotə aləmədə jıqo roşın bedə, əy zınış pedəş bı. İyən bə çəy nav möhtəşəm xışmın oj be. Ov şum ım reçinətiku mot mande. Im tam co, vey roşinə çı bı. Im vində çı hər şey bı. Əv vey ov şumi diyəş kay sırəy. Əçəy roşnə ov şumi bə heyrət vardışe. Hər şey roşinə, qəməşon ov şumi biyə bə dıli tat kardışe. Im vaxt ov şum bəştə diyə kardışe. Bəsə dəşe ki, hər şey roşnəye əy roşın kardə kəs. Nəhayət, əv ıştə parsi cəvobi pəydo kardışe. Çə rujo ov şum iyən həşi vey nezə dust bin. Im dustiyəti ov şumi həniyən roşın kardışe. Bımi bum iyən əçəy odəmon şo bin.